Бадановсен ҫемйи ял ҫинче яланах ырӑ тӗслӗх вырӑнӗнче пулнӑ. Килӗштерсе пурӑнма пӗлнипе те, яланах пӗлӳ енне туртӑнса ачисене ӗҫре пиҫӗхтерсе ӳстернипе те. Нумай пулмасть Геннадий Павловичпа Валентина Алексеевна пӗрлешнӗренпе 50 ҫул ҫитрӗ. Хресчен хуҫалӑхӗнче хӗлле ӗҫ сахал пулин те мӑшӑр ахаль лармасть. Кил-тӗрӗшре урлӑ выртана тӑрӑх ҫавӑрса хумалли тупӑнатех. Эпир пынӑ чухне те тирпейлӗ пурӑнма хӑнӑхнӑ Бадановсем картишне юртан тасататчӗҫ. Мӗнле пурӑнатӑр? Ничего, нормально, сывлӑхпа, йӗркеллех пурӑнатпӑр пӗр-пӗрне хисеплесе, юратса. Пурӑнать, пурӑнать, пурӑнать. Пӗр-пӗрне хисеплесе, юратса пурӑнатпӑр текен ҫемье пуҫӗ ҫулла 75 ҫулне паллӑ тума хатӗрленекен Геннадий Павлович ӗҫе ҫӳреме пӑрахни нумай та мар-ха. Юлашки вӑхӑтра вӑл сакӑр ҫул Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн Патӑрьелти филиалӗнче экономика енӗпе лекцисем вуланӑ. Ун хыҫҫӑн кунти агропромышленность техникумӗнче яш-кӗрӗме пӗлӳ панӑ. Ӗҫсӗр ларма хӑнӑхманран вӑл районти хора юрлама ҫӳрес ӗмӗтлӗ. Кил хуҫи арӑмӗшӗн тесен тӗпелте кашни кунах кӑштӑртатмалли тупӑнать. Пӗр-пӗрне пӑхса, ӑнланса, ӑшӑ сӑмахпа кӑмӑлне ҫӗклесе пурӑнаҫҫӗ Бадановсем. Пирӗн Геннадий Павловичран вӑл Каҫал тӑрӑхӗнчи Кивӗ Сӗнтӗр хӗрӗпе мӗнле паллашни ҫинчен ыйтса пӗлес килчӗ. 24-ра, пӗлетре уже. Эпир инженер механик колхоза гвардеецӗн кунта пулса ӗҫлеп. Юлташсем сахал, Тухрӑм та хайхи. О, пӑха уже пыраҫҫӗ кунта. Ой, нумайӑн хӗрсем, йӗкӗтсем унта. Эп пытӑм та, ну, хамӑн карас юлташ Углев Юман текенни пур унта ман, халь вилнӗ ӗнтӗ уже. Углев Юман пытӑм та пыр та. Гена терӗ, ак сана терӗ, тытӑр те. Ман пата чышса ӑна. Турӑ аллипе. И все. И все, я бы урӑх ҫитмерӗм. Кайран тепӗр темиҫерен хулара, хулана ман патна пычӗ, эп Шупашкарта пулнӑ. Кайран ӗнтӗ наукӑна кайрӑмӑр иксӗмӗр те. Институт пӗтертӗм кайран. Мана упӑшка ӗнтӗ пулӑшрӗ нумай. Ҫемьене пӗрлешнӗренпе 50 ҫул ҫитнӗ ятпа саламлама ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алена Мальцева ҫитрӗ. 50 ҫул вӑл пирӗншӗн сахал мар. Чун-чӗререн саламласшӑн. Ҫавӑн пек ырлӑх, сывлӑх, телей пултӑр. Пирӗн ҫамрӑксемшӗн вара эсир тӗслӗх пулӑр. Сирӗнтен ыйтсам вӗренсе пыччӑр. Ҫавӑн пек ыйтсам Валентина Алексеевна и Геннадий Павлович сире ҫавӑн пек хисеплесе чун-чӗререн саламлас килет. Сире и пӗчӗк ыйтсам ҫавӑн пек грамота. Геннадий Павловичӑн кӑкӑрӗ ҫинче Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ рационализаторӗ тата СССР изобретателӗ паллӑсем. Ял хуҫалӑх ӑслӑлӑхӗсен кандидатне 1976 ҫулта селекципе пахчаҫимӗҫ вӑрлӑхне туса илес енӗпе ӗҫлекен Пӗтӗм Союзри наукӑпа тӗпчев институчӗн Ленин орденлӑ Гвардеец колхозри пунктне ертсе пыма шаннӑ. Сакӑрвуннӑмӗш ҫулсем пуҫламӑшӗнче вӑл Рахматуллин ӗҫтешӗпе сухан пуҫтармалли комбайн шухӑшласа кӑларнӑ. Унпа Чернобыль ҫывӑхӗнче 26 гектар ҫинчи сухана виҫӗ эрнере пуҫтарса панӑ. Вӑтӑртан иртсен институт пӗтернӗ Валентина Алексеевнӑн та час-часах хулана ҫӳреме тивнӗ. Анчах пӗчӗкрен ӗҫ ҫумне ҫыпӑҫнӑ ачисене асламӑшӗпе хӑварма шанчӑклӑ пулнӑ. Ӗҫпе пиҫӗхсе ӳсекен ача пурнӑҫра та пултарать вӑл. Ура ҫине тӑрать, хӑй пуҫӗпе тӗллевне мала тӗллесе тухать тухать вӑл уже. Вӑл шутланӑ, тумалла ҫавӑн пек тӑвать вӑл. Мухтанма пулать ачасемпе. Тӗрӗс ӗҫтернӗ, ӑслӑ пулнӑ, вӗренсе тухнӑ. Маршрутпалан, ну, кунта наследственность та пур тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Ачасем пирӗн питӗ ӑслӑ пулнӑ тесе шутлатӑп. Мухтанап на самом деле, чӑнах та ҫавӑн пек. Ялти интеллигент пур ҫӗре те ӗлкӗрнӗ. Ывӑл-хӗр ҫуратса ӳстернисӗр пуҫне яланах общество ӗҫне хастар хутшӑннӑ. Кулленхи ҫӗр ӗҫне наукӑпа ҫыхӑнтарса ӑслӑлӑхра ҫӗнӗ сӑмах калайнӑ. Мӗнре-ши ҫапах та ҫемье телейӗ? Хунямапа питӗ лайӑх пурӑннӑ. Хуняма 87-ре вилчӗ. Унччен ӗнтӗ пӗрле пурӑннӑ эпир. Пурте пӗрле. Унта юратӑвӗ те пӗртак пай пӗр пай пур. Унтан вара унсӑрӑн пуҫне ну, пӗрне-пӗри килӗштерни те, пӗрне-пӗри хисеплени вот ку питӗ вӑйлӑ япала обязательно. Пӗрне-пӗри уже эп халь те калатӑп Валентина. Валентин эп теп сана те тепӗр ҫул теп вунҫиччӗре пуласшӑн теп сана тепӗр калап. Манарӑм пулса тепӗр ытап тет. Ытап теп. Потому что сана юратап. Ну капла. Уже кунта куҫҫульте тула пуҫларӗ вообще. Эп ӑна питӗ юрататӑп. Вот, тура тав мана ҫавӑн пек арӑм панӑшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Вадим Владимиров.